Inatsisartunut qinersisussanngorpugut. Aprilip 17-ianni imaluunniit 24-anni qinersinissarput Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip ualeq manna nalunaarutigaa. Ataasinngornermi marsip tallimaani Qanorooq qinersinissatsinnut tunngassuteqarnerusumik sammisaqarfiusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartunut qinersineq aprilip 17-ianni 24-aniluunniit pissaaq. Tamanna Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip tusagassiortunik ualeq manna nalunaaqutaq sisamat qeqqanut aggersaanermini nalunaarutigaa. Upernaaq manna qinersisussanngorpugut, Inatsisartunullu qinersinissaq aprilip 17-ianni 24-aniluunniit pissanersoq Inatsisartut aalajangigassaat Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Sooq upernaaq manna qinersissanersugut Kim Kielsenip piffissami sivisuumi eqqarsaatigisimavaa, peqqutaasut arlaqartut siulittaasup oqaatigaa, ilaatigut partiit qineqqusaarlutik aallartereersimammata qinersinissaq piffissanngortoq oqaatigalugu. Taamaalilluni Inatsisartut qinersivissap ullua aalajangertussanngorpaat. Qineqqusaarneq ingerlanneqalereermat. Taamaammat nalilersugassat arlaqaaluttaqattaarput. Inatsisartut politikkikkut innuttap qinigaattut suliassatik tunulliullugu qineqqusaarneq aallutissaginikku Inatsisartut ataatsimiinneranni tulluartut isigivallaannginnakku. Aamma partiit ataasiakkaat qineqqusaarnissamut tunngatillugu oqariartuuteqareerput, siunnersuuteqanngillat, oqallisissianik pilersitsinik saqqummiussaqarnikuupput. Aamma oqarsinnaavugut soorunami sineriassagutsinni tamakkua tungaatigut malinnaasartut imminut ekspertitut tassa ilimannittutut taakku naliliisaqattaarneranut tunngatillugu oqarsinnaavugut tassa piffissanngorsuaraq. Suleqaterput Malu Petersen qinersinissamut suaaruteqartoqarnerani ualeq manna najuupputit, tassa maannalu Inatsisartoqarfimmiillutit. Qinersisoqalernera takanani maannakkut malugineqarsinnaava? Tassa massakkut maani Inatsisartoqarfimmiippugut, nipaassuaq taamatut oqarsinnaavunga, inoqanngilaq, taamaallaalliuna asaasut maaniipput. Tassa immaqa qularnanngilaq aqagukkunni taama nipaatsigiunnanngitsoq. Tassa ullumi sukkasoorujussuarmik imaat ulloq ingerlavoq, kisianni qinersisoqartussanngornera nalunaarutigineqarnerata susoqarpiarnersoq naatsumik oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa Naalakkersuisut tusagassiortunut katersuuttarfianni taakkunnarpugut sisamaq-qeqqanngitsiartoq, taavalu tassani suiluunniit sisamaq-qeqqanngitsoq inunnik ulikkaarpoq. Tamatta qularnanngitsumik pissangalluta qanoq pisoqarniarnersoq. Kiisalu aamma immaqa ilimagikannersinnaallutigu qinersinermik suaarutiginnittoqassasoq. Tassa kingusiinnaq sisamaq-qeqqatsiartoq Kim Kielsen Naalakkersuisut siulittaasuat iserpoq. Uanilu oqaasii siulliit ilagivaat tassa qinersinermik suaarutiginnillutik sapaatip akunnerata arfineq qaangiuppata qinersisoqassasoq. Malu Pedersen, qujanarujussuaq. Tassalu maani studiami isersimaqatigaara Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen. Tamassa Kim Kielsen, tassa illit aalajangiisuuvutit qinersinissap ullulerneqarneranut. Uani aatsaaginnaq oqaatigisarni paasigaluarparput qinersinissaq piffissaalluartoq. Ima tassa aprilip 17-ianni 24-ni qinersinissaq pissasoq aalajangiuppoq. Sooq uku ullut taakku piffissaalluarneqarpigit? Tassa uani massakkut Inatsisartut nutaassat periarfissaqassapput upernaaq manna aamma suliassaminnik aallartitsillutik naalakkersuisunngortussallu nutaat ukiariartornissaannut tunngatillugu aamma piareersarluarsinnaassapput siunnersuutissaminnut aningaasaqarnissamullu aamma inatsit ilusissaa aamma aaqqissorlugu ilusilersorlugu ingerlassinnaassagaat. Tassa tamakku saniatigut aalisarnermut inatsit taanna aalajangiiffigisassaq annertoorujussuaq imaat piffissamilu kingullermi eqqartorneqangaatsiartoq. Ilaatigut Inuit Ataqatigiit Siumullu akornanni aamma isumaqatigiinngissutaalluni. Tamanna aamma maannakkut qinersisussanngornermut pissutaava? Tamakkua taakkarterneqaqattaarsinnaapput, oqarsinnaavoq inatsiserpassuit massakkut naalakkersuisooqatigiit oqallisigissaagaluarpaat 30 sinnerlugit siunnersuutigigaluarpagut aamma aappassaaniigassat pingajussaaniigassat allat sammineqartussaapput aamma Inatsisartuni ilaasortat assigiinngitsorpassuarnik siunnersuuteqarsimapput. Kisianni aalajangerpunga massakkut piffissaaseq qinersinissamut tunngatillugu. Peqqutit assigiinngitsut oqimaalitarluarlugit tassani taamatut aalajangerpunga. Erniinnannguaq uterfigeqqissavatigit Kim Kielsen. Tassa qinersinissamik suaaruteqartoqarneq illuatungiliuttut Demokraatit aamma partiimik pilersitsiniartup imaat, tuaviortariaqalersup piffissaalluarsorai. Isumaqarpugut pitsaalluinnartoq massakkut tassa qinersisoqartissallugu aamma taanna ulluni kingullerni oqariartuutigivarput, taamaammallu aamma nuannaarutigisorujussuarput Demokraatininngaanniit massakkut suaarutigineqartoq. Altså, jeg synes, det giver god mening, for Isumaqarpunga piffissaalluartoq, upernaakkut qineqqusaarneq taama taagaalluinnarpara. Upernaakkut ataatsimiinneq qineqqusaarfiungaatsiassagaluarmat isumaqarpunga Kim Kielsen eqqortumik eqqarsartoq. Michael Rosing Demokraatinit ukiaq anisoq partiiliorniarluni atsiornernik maanna katersivoq. Atassut Inatsisartunut qinersinissamut sassartitaqarnissaminut atsiornernik katersereersoq. Vittus Qujaukitsoq atsiornernik tunniussereeraluarpoq, taamaattoq atsiornerit 200 akuerineqanngimmata katersussanngortoq KNR-imit ullumi saqqummiupparput. Michael Rosingillu partiiliani qinersinissamut angumeqqutissappat atsiornernik amigaateqarami katersisariaqarpoq. Og det er ikke helt sikkert, at vi kan nå at få dem, men vi har en plan B. Angumerisinnaanissat ilimananngilaq. Iluatsissanngippat piareersimavugut. Kattussaqateqarluta qinigassanngortissinnaavugut. Qinigassanngortittut atsiornerit 40 50-illuunniit katersuinnassavaat, taakkua angumerisinnaavagut. Kim Kielsen, tassa qinersinissamut qilanaartunnguaqarpoq uani. Kisianni aamma ullumi paasivarput tassa Siumumi ilaasortaasimasup maannalu partiiliorniartup atsiornerit aamma uani aatsaannguaq oqaatigineqaraluartut tunniussaasut ilaat akuerineqanngitsoortut. Taama tusarnerit maanna atorluarlugu qinersinermi ulluliivit? Tamakkua eqqoriaasaqattaarnerit atorsinnaanngillat aamma. Sooruna atorsinnaanngillat? Kusanartutut isiginngilara taamatut uani malittarisassat ersareqqeqqissaartarput qanittut tunniussaqarteqassanersoq. Uanga issarli nalilersuisaqattaarujoorpunga killissaa aamma qaqugukkut qinersissanerluta taanna suaarutiginissaa. Nalilersuinermi pingaarnertut ilaat suna arlaat ataaseq taasinnaaviuk? Suna tamaviisa oqimaalitagassaapput, suna tamaviisa qinersinissamut oqimaalitat ataasiinnarnik ajorpoq. Suna tamaviisa qanittut ingerlasoqarnersoq allatigullu. Uani pingaarnerpaavoq Inatsisartunngortussat nutaat alloriarfissaat pitsaanerpaaq aqqutissaa tassa periarfissaq atorsinnaassagaat. Tassa upernaakkut massakkut qinersineq massakkut maajimi taama aallartissappata taava tassani siunnersuutit assigiinngitsut suliarisinnaavaat taavali ukiariartornerani tassa tamakkua sukumiisut oqimaatsit suliassat assigiinngitsut aamma isummerfigilersinnaassallugit. Maannakkut naalakkersuisoqatigiinnissinni tassa partiit arlaqartut suleqatigaasi. Suleqatigiinnersi ima iluaqutigaajuk allaat qinersinerup kingorna aamma taakkua suleqatigeeqqissinnaallugit? Uani qinersisartut taanna aalajangigassarivaat kikkut issiassanersut, kina oqarami uanga qinigaassasunga naluara tassa qinersisartut tamanna aalajangigassarivaat. Kisiannimi tassa qinersinermik ulluliigaanni aamma iluatsinniagassat tamakkununnga ilaasarput tassa qinersinerup iluatsilluarnissaa ingammik partiit eqqarsaatigalugu. Tassami, tamanna aamma taamaappoq. Tassami oqaatigisinnaavarput oqimaalitagassat assigiinngitsorpassuupput kisianni aalajangiisussat tassaapput qinersisartut. Uanga ataasiinnarmik taasinermik tunniussaqarsinnaavunga. Aamma illit taamaammat uani qinersisartut tamanna aalajangigassarivaat. Taanna aalajangigaat ataqqisissaavarput uagut sassartut. Ajunngilaq, tamanna taama tusarluarluta Kim Kielsen naalakkersuisut siulittaasuat qujanarsuaq maanga takkukkavit. Illu. Tassa Qiviarfik qinersisussanngornerput peqqutigalugu immikkut aallakaatitsissaaq tassuugunnguarlu tamanna aallartitsilluni tassa nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqanut. Tassanilu politikkikkut alaatsinaattut suleqatitta Sofia Geislerip qinersisussanngornerput pillugu oqaloqatigissavai. Taamaalilluta upernaamut qinersinissaq pillugu aallakaatitsinitsinni sammisaqarnerput tamaanga killillugu nutaarsiassat naatsut saaginnariartigit. Aatsitassarsiorneq pillugu Canadami saqqummersitsinnersuarmi nunatsinniit peqataasoqarluarnera nunatsinni aatsitassarsiornermut neriulersitsinermik aningaasaleerusuttunillu pileриlersitsisinnaanernut takussutissaavoq. Taama isumaqarpoq aatsitassarsiortunik sullissisup Exploration Servicesip pisortaa Bent O. Jensen. Aatsitassarsiornermik suliaqartut 2017-imut naleqqiullugu ukioq manna neriulluarnerunerat malugisinnaagaanni Kalaallit Nunaanni sumik pisoqalerneranut tamanna ersiutaavoq. Tassami nunarsuatsinni aatsitassarsiorneq ingerlalluarpat tamanna Kalaallit Nunaannut aamma sunniuteqassaaq, Bent O. Jensen nassuiaavoq. Nunarsuatsinni aatsitassarsiornermik suliaqartut nunarput soqutigilissappassuit nunatsinni aatsitassarsiornermik suliaqartut namminersortut piareersimasut Bent O. Jensen aamma isumaqarpoq. Allarluinnarmut maanna saassaagut, tassa ineqarnermut akiitsoqalersimasut anisitaasartut ikilisinniarlugit ineqartut soorlu naaffeqartumik akilersuinerunissaannik Kujataani INI A/S-ip suliniutaa ukiup affaa ingerlanneqareersoq maannamut iluatsilluartutut naliliiffigineqarpoq. Suliniut Kujataani misilittarneqareerpat sinerissap sinnerani atorneqarsinnaanersoq naliliiffigineqartussaavoq. Qaqortumi Nersumilu ineqarnermut akiitsoqalersimallutik anisitaasartut ikilisarniarlugit INI A/S-ip suliniutaa siorna septembarip qaammataani aallartinneqartoq ulloq manna tikillugu iluatsilluartutut naliliiffigineqarpoq. Iluatsilluartorujussuuvoq, taama oqarsinnaavugut, sullitanik arlalinnik peqartarpugut. Qaqortumi Nersumilu ineqarnermut akiitsoqalersimallutik allagarsitinneqartartut agguaqatigiillugu qaammammut 120 missaanniittut amerlanersaat oqaloqatigineqartarsimapput. 120 missaanni allagarsisarput taamatut akiligassallit aggersartarpagut oqaloqatigalugillu. Aamma imaassinnaagami kommuniminngaanniit ikiorneqarsinnaasut. Ineqarnermut akiitsoqalersimasut naaffeqartumik akilersuinissaanik isumaqatigiissusiorfigineqartarput. Nammineq massakkut akilersinnaanngikkunikku isumaqatigiissusiortarpugut akilersuinissamut. Taannalu immaqa qaammatip aallartinnerani akilersuineq pisarluni. Qaqortumi Nersumilu ineqarnermut akiligassaqarlutik anisinneqartariaqartartut ikilisarniarlugit Namminersorlutik Oqartussat, Grønlandsbanken, Kommune Kujallerlu suleqatigiillutik suliniummik siorna aallartitaqarput. Siunertaq annerpaartarivaa tassa ineqarnermut akiliutit akiitsorineqalertartut tamakkua nungusarneqarnissaq, nungusavigineqarnissaq, taavalu immaqa pingaarnerpaamik anisitsinnginniarnissaq taanna anguniarneqassasoq uani pilersaarusiami. INI A/S suliniutit pillugit Qaqortumi Nersumilu ulluni qaninnerni innuttaasunik ataatsimiititsissalluni pilersaaruteqarpoq. Suli annertunerusumik una pilersaarusiaq tusartinniarlugu innuttaasunut. Aamma periarfissatsialaammat tassa oqaatigereerpara anisitinngitsoornissaq siunertaralugu uani pilersaarusiami ammaanikuuvugut. Taamaammat sapinngisamik attartortugut pitsaasumik siunnersorneqarnissaa anguniarlugu taanna aallartinneqarnikuuvoq. Kujataanilu misilittakkat ukioq naalerpat nalunaarusiarineqassapput. Pilersaarusiaq tamakkerlugu nalunaarusiarineqartussaavoq ukiup naanissaanut uani 18-imi. Kisianni massakkuugallartumut oqaloqatiginnittarnerat tamarmik kinguneqarluartarput. Aaqqissuussineq Kujataani iluatsilluarpat sinerissami aamma atorneqalersinnaanera naliliiffigineqartussaavoq. Taamaammat naatsorsuutigilluinnarpara aamma maani ingerlareerpat aamma soorunami sinerissami apuunneqarumaartoq. Tassami ammaanneqarumaartoq. Inigisamut akiitsoqalernermi akilersuinissamut periarfissat pillugit INI A/S-imiit Qaqortumi aqagu ataatsimiititsisoqartussaavoq. Italiami ippassaq qinersisoqarmat partiit arlaannaalluunniit amerlanerussuteqarlutik naalakkersuisoqatigiinnik pilersitsisinnaanngitsut qinersinerup inernerata takutippaa. Taamaattoq akerliuniaqatigiit nunasinianut akerliusut Ligamik siuttoqartut qinersisut 37 procentii aamma Femstjernebevægelsimik taaguuteqartut qinersisut 32 procentii pissarsiaraat. Taakkuli aamma allat tamarmik amerlanerussuteqarlutik naalakkersuisoqatigiinnik pilersitsisinnaanngimmata nunap præsidentiata partiit siuttui ataatsimeeqatigissavai. Tamatumalu kingorna isumaqatiginninniaqqaartussanik toqqaanissaa naatsorsuutigineqarpoq. Korea Avannarliup Kujalliullu qaqutigoortumik naapeqatigiinnerat pissangatigineqartoq ullumi aallartippoq. Avannarli Kujallermi ukiuunerani OL-ertoqarnerani tupaallaatigineqartumik peqataatitaqarpoq. Tamatumalu kingorna nunat taakkua akornanni silaannaq suli taama nillertiginersoq ukiuni qulini aatsaat siullerpaamik nunat aallartitaasa naapinneranni uani paasinarsissaaq. Naapeqatigiinneq Avannarlermi illoqarfiit pingaarnersaanni Pyongyangimi pivoq. Kujallermilu præsidentip Moon Jae-inip aallartitaasa Avannarlermi nunap siuttua Kim Jong-un ilaatigut naapissavaat. Filminik nuannarisallit 90-issaanik Oscarinnatsitsineq unnuaq ariutsisimanavianngilaat. Filmiliarlu arnap angummut asannilerneranut tunngassuteqartoq The Shape of Water Oscarinnatsitsinermi nersorniarneqarluarpoq. Filmimi filmini pitsaanerpaatut toqqarneqarpoq. Tamatuma saniatigut filmip ilitsersuisua Guillermo del Toro Mexicomeersoq ilitsersuillaqqinnerpaatut aamma Oscarinnappoq. Filmi 13-inik Oscarinnattussatut innersuunneqarpoq. Taamaalillunilu aamma filmiliani innersuunneqarnerpaalluni. Arnani filmiliaritillaqqinnerpaatut toqqarneqarpoq Frances McDormand, taassuma Three Billboards Outside Ebbing, Missourimi inuttaanini Oscarinnassutigaa, angutini Gary Oldmanip Darkest Hourimi inuttaanini Oscarinnassutigalugu. Timersornermut saassaagut. Inuusuttuaqqat sisoraaserlutik ooqattaasartartut nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunneranni 16-inik ukiulik Ukaleq Slettemark tallimanngormat sapaatiummallu angusarissaarluarpoq. Islandimi nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunnermi Ukaleq Slettemark svenskimik 20-nik ukiulimmit ajugaasumillu Elvira Øbergimit 48 sekundiinnarnik arriinnerulluni tallimanngormat normu 10-nngorpoq. Ippassarlu sapaammi tulleriiaarluni aallarnermi 7,5 kilometerisullu isoqartutigisumut unammersuarnermi Ukaleq Slettemark normu 4-aalluni apuuppoq. Sapaatiummat unamminermi angusarissaarsimanini pillugu Ukaleq Slettemark ima oqaluttuarpoq. Altså, jeg forstod jo måske, at skydningen kom til at have rigtig meget at sige. Ooqattaasarneq qanoq pingaaruteqartigissanersoq paasivara. Tassami ooqattaasarnerup nalaani eqqissisimaniaannarpunga, allallu sukkasuumik seqqortarneri soqutiginagit pivunga. Aatsaallu igittarpunga eqqornissaa qulakkeeraangakku. Aamma ullugissaaqaanga sisoraatikkalu pujallutik. Taakku pillugit angusarissaarpunga. Apuukkama takullugu normu 4-nngorsimallunga assut tamanna tupaallaatigaara nuannaarnermillu qulliikka kuutsillugit. Da jeg kom i mål der, så græd jeg. Ukaleq Slettemark tulliani unammeqqissaaq Norgemi pissartanngorniunnermi sapaatip akunnerata naanerani pisussami. Arctic Winter Gamesimut peqataassanngitsoq sungiusaasuata norskiusup oqaatigaa kisiannili nunatsinni pissartanngorniunnermut peqataassasoq oqarluni. Tassalu uanissaanga, tassalu ullumi ataasinngornermi pisoqarfiungaatsiartumi Qanorooq, kisianni eqqaassuseqqissinnaavarput tassa Qiviarfimmi erniinnannguaq nalunaaqutaq 8-ip qeqqanut aallartittussami qinersisussanngornerput pillugu suleqatitta Sofia Geisler pulaartoqarluni eqqartorluassammagu. Unnussiorluarisi.